Kei fashion design lam ka sep pen kum 10 cing ta, 2013 in a kipan in ah, 2023, tua sung kum 10 cing ta maw. Hi a beisa June kha 25 ni in ah kum 10 cinna hi ka lawm Yangon a om ka model zatte le ka lawm le gual teng tawh maw, pawi khat kum 10 cinna pawi na bawl uh. Hi tu kum sung maw, 2013 pan in ah 2023 kikal ka bawlsa puan design pen 300 val ta. Hi ciangin ah hi fashion lam tawh kisai in ah maw, a dang ka bawl pen thum kua ahi zongin hi muk tua maw, mask dong nidang in ah hi Covid sungin maw na bawl ngei. Kei puan bawlte pen hong vaikhak nuam maw, hong order nuamte na om uh a, om a leh, kei phone number 0943125802, Viber ahi zongin ah, WhatsApp pan ahi zongin, Telegram pan ahi zongin maw, hong kivaikhak thei, hong ki order thei maw. Tua khit ciangin ah kei Messenger panin zong maw, direct in zong kiho thei. Tua lo hi gamdang pan ahi zongin ah online shop pan ah maw, a zuak sawn hi Singapore pan ahi zongin, Malaysia pan ahi zongin ah zong ki order kivaikhak thei hi ci hong gen phapha nuam lai. Zo puan pen design tuamtuam a khuti kei cih tawh kisai in ah maw, ken zong kong gen nopna in ah, leitung khantona tawh kizui in ah ei i nam puante zong maw, i update zawh ding thupi sa ing, sa ing. Cihnopna hi i tual puante maw, nidang dan a tual puan tu dong tak mah na sitsit lai leng pen i khan kikhangto lo na hong kilang ding maw. Tua khit ciangin ah hi i vaphual i kawng nuai si a tawh kisai in ah, ken zong kong gen nopna in ah, i Zomite kiciaptehna maw, vaphualte i thupisakna le i nam hong kiciaptehna maw, vang kipiakna in ah i kawng nuai si a i zat loh ding mah thupi sa ing. Kei zong hi Zo puante pen maw, khetap a i zat pen kei mi muhna pen etlawmsak lo in ah zong diksak ing. Hun tampi bei a maw, sum tampi tak a bei khit a, puan design te maw, hih dan a online pan a hong zatsak ziau zong maw, tampi tak hong guksak ci ni maw, tuate zong tampi tak om mah, tuate zong lungdam. Ahi hangin ah, na upload ciangin ah zong maw, credit zong pia tangtang un ci zong hong gen phapha nuam lai ing. Pawlkhatte in ah logo khawng na phiat ziau maw, bang a le model te min ahi zongin designer te min na phiat ziau maw, tuate a phiat ziaute bang gen nuam ka hiam cih leh hi ei Zomi sungah zong maw, online ethic maw tampi tak kisam lai mahmah hang cih hong gen nuam. Hi ka nasepna tungah maw haksatna cih bel om kawmkawm mah maw. Khat veivei ciangin ah a puanthan maw, ei pen a kong cian ci ni, tuate pen vaikhak in ah i deih zahzah ngah zo lo in ah, i kisap hun a la hong tung lo maw. Tua khit ciangin ah, tua khat, a dang maw hi online pan a hong kivaikhak in ah ei la na khuai khin ta maw, kei le bang hi la gamdang bang ci ni maw, ei va khak khin, khak khin in ah a van zong tung khin, ahi hangin ah sum hong tung lo cih khawng hi maw, sum mah hong khak lo cih khawng zong maw, tun pawlkhatte bang hi le sum tu dong tak ka ngah lo zong hon khat om in ah, bangci dia haksatna bel maw tampi tak om maw. Tua ahih ciangin ah hi leitung pan a maw, ka online pan a ka ciau nia mah bang a maw, sum hong khak kholte bek maw, tua hang a confirm pan hi. Puan hong vaikhak maw, hong order nuamte in ah ka phone number 0943125802 maw, tua panin zong phone kikhawl thei maw. In ah Viber ahi zongin, WhatsApp ahi zong, Telegram panin zong maw, hong kivaikhak thei. In ah ni bangzah kai ding hiam cih pen maw, a hun zui le, bangci dia, a mun, a hun zui ci ni maw, a khua hun tawh kisai in ah zong i upmawh sangin ah zong zekai thei, zong manlang zaw thei maw. Tua khat, tua khit ciang gamdang panin ah zong vaikhak nuamte in ah, kei gei ah maw, direct in den a cih dan a phone number ahi zong maw, Viber, WhatsApp, Telegram maw, Messenger panin zong maw, direct in zong hong ho thei, hong kivaikhak thei. Namdangte pawi i sim a le zong maw, namdangte pawi i sim a le amau i namdangte i zahtak piakna amau i nam puan mah silin ah a diakdiakin maw, ei minam pawi, Zomi pawi ahi nak a le maw, ei hi Zomi nam puante zahtak piakna in ah zong maw, i nam puante mah silh tangtang leng thu, i silh tangtang ding mah thupi sa hi. Mailam ah sep ding maw, ka geelna Pasian maw, i biak Pasian in hong thukimpih a le, ka kipat a kipan maw, tuni dong ahi zong maw, ka bawlsa design teng khempeuh ka kaihkhop zahzah, kaihkhop zawh zahzah maw, laibu ahih kei le magazine maw, ka bawl sawm ing. Hih video ngetsak Zomi a kuamah ciat tungah kong vaikhak nopna ah, i nam pawi i neih ciangin ah maw, i nam puan mah silh hamtang in ah, pawi sim tek ni cih zong hong gen phapha nuam lai ing. Zomi pasal i hi nak a le Zo puan, Zo puanten, Zo dial maw, i pasal puan, pasal dial ahi puan laisan maw, nei hamtang ni. Zomi hi, numei hi a le Zo puan ahi zongin ah, Zo nik ahi zongin puan dum maw, puan dial ahi puan dum nei hamtang ni. Cihnopna ah kei khat ka sangkah lai in ah, i minam puan maw, lamna hong om ciangin ah a diakdiak hi ni i sanggam Kayinte bang hi leh amau pen puan kicing nei maw, pasalte bang hi leh dial ahi zong puan ahi zongin ah puanten hong nei kai. Ei mi ni lamna khat i neih ciangin ah puan pen kicing ngei lo. Tua pen khatvei ciang ka ngaihsut ciangin ah sum a nei lo maw, ahih kei leh i nam puan a thupisak lo maw cih khat maw, ka lungsim ah kei le kei in ngaihsun. Tua hi ciangin ah pasal i hi nak leh Zo puan ahi zongin Zo dial, Zo puan tente maw nei hamtang ni. Numei i hi nak leh zong Zo puan ahi zongin ah Zo nik puan dum maw, tuate nei hamtang ni cih zongin ah i vekpi in ah maw hong vaikhak nuam ing. Hih video hong etsak mimal khempeuh tungah lungdam mahmah ing ei.